Congress a candidate Samson Ingti lapen arisang huatum amithanga hemalong pherangkia mai kanglipon. Langfer constituency kapalo klurdung arong araratum APHLC asong phansi vote ki pilapji angring kiklang. Lun sing teron amithanga hemalong ma joining amai kipadupon. Lakhain korapho Nilip constituency pen Congress candidate Samson Ingti lapen arisang huatum koilamati amithanga hemalong pherangkia mai kanglipon. Labangso pherangkia mai kanglipon nangkok alam thelaki Nilip constituency ke parlo pinimati wosika chiklo niphai isiarni joki khola HS pathokalamno Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Nilip constituency long BJP asong karjadun a candidate Pavitra Rongpia phan vote kere kehang kapangro masai phan kebangapot sema phan chorolo Pini pherangkia mailong justmet ki jongbonalam theke lapuhelo bonta pinap kebang along Nilip constituency ke paphinai adimlo Hamantu nimpenta joki khola borpung tarapung langlokso lapen dokmoka atawar mesen selama bang awipinlang leben kalioni alangoy akhoi puta along parai harai ki kapjia phan dolongge thei ki kimjia phan saideng ponangji leben Nilip ahawar kaching thawar sai kelele adiban claim pite anode mesenji Kedamtang Nilip constituency BJP party ningkan pho MSC anghoi akhidera phianta kachingthur awarsai masapsota theklong parpil lake ke thekthia joinelo Nilibalong ke thekser abam phuatum Karbianong autonomous council along MSC anghoi kangni dujiapum achaki jogatum dopikla Nunaphong Nilip constituency along larpurang jiputa Nilip constituency Congress candidate Samson Ingti ahimpen pini pherangkia thengu ningjepon Siloni janpen bijorong phari report Karbi Daily News. Kardom, pena ili tumalong ri laken Nilip MSC constituency along Chief Minister of Assam kebang chain lo Dr. Himanta Biswa Sharma alangli kebang ili tum Nilip arata adogo beta ili tum ningarong lo chihok lo as Chief Minister of Assam. Sita ili tum ki pudunji bakadi dimandunji ason do lake kechengsi lake ili tum dak overall development of Nilip constituency. La ilitum phan nang chichak nai. Alang li dak kewang helicopter pen kewang totke ilitum kelangji arong abe. Ilitum dak school besanangi kijun alang besanangi se kachalang adi besanangi lahai towar besanangi lahai ilitum phan nang chichak nai ji. Lapen ke second point bangke ilitum Nilip along ke 70% ke ilitum Christian sikeo. Lasi Karbi a Christian lapen Karbi aron barim ke ilitum ke siwet. Lasi Christian atum ke minority kali. Minority kali athe ilitum phan STH status nangi pike lake a dharmo kelam pele nangi pikari. Lasi third point bang Nilip pudamji lake ilitum towar inglong ajo kedam atowar be kachehla atowar be lasi choki hola pen ha lanlokso ha dogmukan towar ke the kacheling pung atowar ilitum phana pinaji la pen ke koliani alangroy angsong dolong akethe tanan kimpisi ilitum phan cheling pun atowar nangpajok nei la pen ke sari number point bangke Pavitra Rongpi ke Ningkan pho MSC juet lo lasi alang ni ajat ta claim thekte ke claim thekte amunit puke ilitum chili pamelo lasi non ke wangji aro ningkan pho ta e Pavitra Rongpe phanse ako MSC pithuji pa bangke Nilip asor ke kachilu tatwar si kachiri lo lasi Dr. Himanta Biswa Sharma alang ni Nilip along Nilip arat panjang se kichinghon binong kolote Pavitra Rongpe phanke MSC pahainangji puke alang ni ladak nang campaign pedat banang prosar sedat asonte ilitum ningarongji Nilip pakaching thu nangya phan ladak I'm that ketek kere IMC tadak ke dolan ke claim theka tum ta dolan alang litum phansi ke claim awar sai pinanji Lakha Krisi Langfer constituency ka parlo klurdung arong along kedamtang aroni phai ingkora sirkep arni Karbi Daily News pherangke kahumida mahut ladak arong Araratum nangke thandu natingki klurdung arong arat do anki APHLC asong phansi vote PHG athi APHLC asong natumke haide lo pulote Karbi akhi Karbi along ni longpat cherai kom theji kidu kisung ke boita cherap theji leben hada kidu arara phan APHLC candidate kongrong pi sidame kidu kisung ke boy towar me lang sidame nangra po pusi nangchi chakte kangno
apotsi nitum klurdung arong arat ki epechol se asong phansi kroi etpo kongrong pi phansi vut jogwe popusi nambachi nidun wolongkoma jipen hempu inti report Karbi Daily News la APL Chelsea bangke la khe la pelongri aparmana chisong pia posinil tumke la APL Chelsea phansi ne tumda klurdung along arasita me la APL Chelsea phansi ne tumbangke vut pipo la pela pahai vekpo la pena teri pila jai kathar pan pusita me tum pahai po la hemprek abange tum la APL Chelsea tum silong vek nang po la so ke bang man tum la lang long sita me lang phera tum sita me la so alam puthak bangke jakhak long lo la si lanon MSC election bangke la kongrong pisi apan si pahai vek tum ni tum la lang pher konsensi la klodong ara tum pusita me APL Chelsea jong si Konsil kecari long no pelotang de la hemprek abang ke ban pupusi cecak lo la pen la keci sudum phansi ame utales bang khan pupusi cecak lo lang litung war lo hista me ban pupusi cecak lo development home pupusi me alang litum nang klempo me tum dak ludung abang ke APL si jok pupusi kadu kabe rasi tame isi gat lo Kedamtang arwa chiklo ni phai thongkep arni lakha krepo Mahamaya constituency along Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kilika Pharman BJP candidate Lun Singh Terong amithanga hemalong mas joining amai kipadopon labangso mas joining amai long Congress level AP Chelsea asong pen GOC puthot BJP along bang pharoi sira inkoya tum chipa hudungsi BJP asoga phan jakong pidono labangso amai long Orson Rongpi VDC Chairman Rajesh Teron Dengaon Town Committee along Commissioner Mahamaya constituency Abarim VDC Chairman Lapen Pinaan BJP claim bang atum chitang lonsi Mai RDP donsi aning chiparong pondintilo Dogmokapen Moniram Bedi Port Karbi Daily News Tong kaddo kavi pen haroi sira ingkoi nanga join dun lo si ninga rong pon claim dambo ma husita campaign dambo husita arong rong ke dam sita mutamti bangkoi bang thongkep la sonsi APL Chelsea song pen Congress song pen mane nanga join dun do si ni tum si ning chema tha polo la ning kan phong bong Dr. Tuliram Ronghang sir ani ti top pen jitu sarkar gitu kam ke claim pi aning kang sam rara dum long lo si non nil tum ning chite pon lang long ko throp aw mo chita nil tum Bharatiya Janata Party aparthi haipon labji ai Mahamaya ako pai pen jang si longun lok long te lage nilitum ka akor toy bolo athi dak logo Charlie osumar dopi khangyang lo nge Karbi Anglong masi master degree ke Charlie nonga samang bong tai daktai dum competition non bolo student nam ka ke MA ke pass me ne dopi lo la si as per merit basis monile tum interview ke en pen jong si pass lo pulang te tum pipon po